Ханна кытынна ханнык хайаһаҥҥа? 95 кило кытынным Тааттаттан. Үһүс буоллум. Оттон Еще результат нормальный, то куһаан диэбэппин. Состав үчүгэй этэ. Ол тахсыын. Оттон кимнин киирстин, хайдах киирстин? Полуфиналга Сергиҥҥэ хоттордум. Ол не кими кими Мирнэй, Мирнэй улан кайбытым. Юрий Старостинны кисүтүм, Юрий Старостинны кайбытым. Дмитрий Шатин кайбытым. Онно ол полуфиналга Сергей Липунов хотторбутум. За третье Сергей Семенов. Таныскы Манчаары эһиэхэ болорун хайда пэннээт? Таныскы Манчаарыга Аныскы Манчаарыга тон ох курдук оҥостоммут бэйэбит Тааттаҕа буолар төрөөбүт бэйэбит улууспутугар онно уже икки бүк күүскэ настройтынан тиийиэххэ наада маннааҕар. Састаап хайдах буолай это бэйэс күннээх баба Састаап онуһарга ылы уларыйара ула эссе эссе эдэр уолаттар тахсыттара. Онно основной састаап индии барыта баар буола бары Сылбыт туох аҕайахтыы ылар.